Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Farhán Rohanji Arkani, Mondu Doinor, Arkan Thaimor torfóttu uggúa koumor dárot loiyaré tarana gair, acá gorír onorá beggúnottur fosón lagibó. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Dinor tú din bari zargói Arkanot zulum, házar házar furai feler alem ulum. Dinor tú din bari zargói Arkanot zulum, házar házar furai feler alem ulum. Aró házar házar foóñsai feler hoidi banai ziyolot. Házar házar foóñsai feler hoidi banai ziyolot. Ar no tákiyo gúmot. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Zulum hoi hoi ai gelam boi nizor dec sári, decor hotá forai feilli fai foicá hori. Zulum hoi hoi ai gelam boi nizor dec sári, decor hotá forai feilli fai foicá hori. Rohingya hoile ra foribó cúnar Arkanor monot. Rohingya hoile ra foribó cúnar Arkanor monot, ar no tákiyo gúmot. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Rohingyar maa boin zulumot doijjat hañsurer, kiyé dhufer kiyé uçer hettún dhak marer. Rohingyar maa boin zulumottún doijjat hañsurer, kiyé dhufer kiyé uçer hettún dhak marer. Hon hon toiyar asó báiyain tuli loibolla kulot. Hon hon toiyar asó báiyain tuli loibolla kulot, ar no tákiyo gúmot. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Rohingyar zadu óle foriyad gorer Arkan decottún, risif kiyólla no goror bái tuáñr telifún. Rohingyar zadu óle foriyad gorer Arkan decottún, risif kiyólla no goror bái tuáñr telifún. Rokto lekar mesej sóna ó bái tuáñr mobailot. Roktor lekar mesej sóna ó bái tuáñr mobailot, ar no tákiyo gúmot. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Bidecot zai mone goijjos faiyos azadi, Mok Bormare nizor nizor maa boin lagai di. Bidecot zai mone goijjos faiyos azadi, Mok Bormare nizor nizor maa boin lagai di. Rokto nai ne ore tottún hoçé geiyói tor gairot. Rokto nai ne ore tottún hoçé geiyói tor gairot, ar no tákiyo gúmot. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Kuthá hádi bañdí fori táikkos bidecót, luçi luçi azadire dekór cópponot. Kuthá hádi bañdí fori táikkos bidecót, luçi luçi azadire dekór cópponot. Tui no zanos tor kuthagan aijjó kofilor namot. Tui no zanos tor kuthagan aijjó kofilor namot, ar no tákiyo gúmot. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Maa boinainde foriyat gorer Allar dorbarot, añárar báiyain fori roiye fulor bicanot. Maa boinainde foriyat gorer Allar dorbarot, añárar báiyain fori roiye fulor bicanot. Ki juab fán diba báiyain geile hácor moidanot? Ki juab fán diba báiyain geile hácor moidanot? Ar no tákiyo gúmot. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Ki ki zulum soler báiyain añárar cúnar Arkanot, ar no tákiyo gúmot. Ji, ó bái, beca beci cúkuriya, Allaye onore jazaye háir gorouk. Aijja Romzan mac kale one uggwá ze tarana wá niki e foijjó añára fúniyore de asé, dilor mazé, gehrair mazé foóñiccé de héilla arekka kottu hoibálla buli añí aros gorídde, ki buli hoilé, añárar Romzan mac kale hodún maa boinain decor mazé, añárar Arkanor mazé bicí duk fadde asé, kessúye háito no far, kessúye loito no far. Ar de asé kessúye manúic zoror mazé bizer, roid foille tará furer goromor mazé. Eilla hodún hálotor mazé asé de maa boinain mozlumor hañsé arekkán hínolla buli añárar bidecor mazé asé de báiyaindor hañsé ekkán foriyad goriba buli acá gorir, ziyán niki hár thaimor mazé yad rakíballa buli. Onora báiyain beggúnore aros gorá zadde, hás gorí bidecót asé de hínore aros gorá zadde, añárar maa boinain bicí dukkót mazé asé, Romzan mac kale háito no far, loito no far, bicí dukkót mazé asé. Acá gorídde onora beggúne ítarar hár cómot mazé héyal goríba, hás gorí Romzan mac kale. Onora Romzan mac kale bóle ek thiañre sódka goille boóut thiañ ói zagói. Incáalla, acá gorídde onora beggúne añárar maa boinaindor ziín gorib gonda asé, hás gorí dengóijja bangóijja asé, nizor cúddor baade ziín dengóijja bangóijja asé, farar mazé asé, onora beggúne hínor kéyal goríba bóli acá gorí, hínore hár cómot mazé monot goríba bóli acá gorí. Onora gom gom cúndor cúndor Idor itaile findíba, ar de asé cúndor cúndor kiníba, onorár fuain cúaindólla, ekzonolla dui zura, tin zura, sair zura dóre hoór kiníba. Héilla de asé, ziín niki añárar decór mazé asé de maa bóinain bái beradar ókkol asé, híine kessúye kini faribó báiyain, ó báiyain, kessúye kini faribó, ar kessúye e hoór hoóde híin sóke nodekíbo, córme góttu noneelibó, it foittó nozaibó. Hítara kessúye sémai sulár mazé di faribó, ar kessúye di nofaribó de héilla asé. Bicí añárar maa bóinain bicí mozulum koumor mazé asé. Arekkán añárar maa bóinain ziín niki bidecór mazé asó, onora zaga bazagar mazé mikiyác goró, ziyán niki meikap hoó de eriya, meikap goró, ar de asé 200 thiañ, 300 thiañ diyére Idolla buli meikap goríba, ar meikapor dabba ókkol kiniba, onoráre cúndor banaiyé de híin Allar torfóttu, Allar ziyán niki Allar mazé cúndor dibar asé, híyan onoré Allar mazé di félaiyé, mogor héçe meikap dholiyére one aró cúndor óito sódde, yíanottún aró ekkán cúndor ahéri dinolla dinolla, ahéri thaimolla, kiyamotor maçor dinolla, incáalla cúndor héçiyalla bonibá bóli añár maa bóinaindóre hoitó saidde. Ó maa bóinain, tuáñra hoor kinibá de dami dami, meikap kinibá de dami dami, ziyán niki meikap goré de duan asé, héçe zaiyóre 200 thiañ, 300 thiañr dóre meikap goríba de, e thiañgún zodi onorá kessú kessú héntu basaiyóre zodi onorár maa bóinaindólla zodi decór mazé asé de, onorár dóil maa bóinain ziín niki asé, híinolla bóli zodi onorá foóñsot dóito gilé, kiyamotor maçor din onoráre Allar mazé híinor bodolar mazé ki dibo de híyan onorár dháke, onorár ziín niki moloi alem ókkol asé, incáalla híinot biyasana gorí sai faribá. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.